Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Comme chaque semaine, on est ici, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste, hein, puisque depuis quelque temps, Parole d'artiste, c'est l'émission de musique de la chaîne Kanal Austral. Alors ce soir, cet après-midi, en fin d'après-midi, on a le plaisir d'avoir avec nous Naty, qu'on connaît bien. Koman i lé, Naty ? Ben, moin lé bien, moin lé bien, moin lé toujour bien, moin lé la mèm. Naty, di amoin konmsa, ou koné bien isi ou non ? A demi. Parske ou la tronp shemin, ta la, ou parti loin. Sé sa. Ant Bassin Labou é Bassin Bèf. Lé loin, Bassin Bèf, sé lot koté laba. Mé kom la vi té ékri Bassin, ma mont dan le Bassin, moin. Ah, ou la parti Bassin, ouais. An fèt, ma tronp de Bassin, donk, ah la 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 la. Taratata. Ah, Taratata lé la osi. Taratata. Taratata lé la ? Lé la, oui, parske nou na osi Taratata avèk nou. Koman i lé ? Oui, oui, Taratata, lé bien. Taratata, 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 Taratata. Mé kisa lé la, la ? Kisa lé la, la, Taratata ? Promié foi isi avèk nou. Oui, promié foi. Promié foi. É moin lé kontan, moin la. Ou lé kontan, ou lé la ? Oui, moin lé kontan, moin la. Parske la ou sa shant in ti kou pou nou talèr. Ben, pa de problèm. Sa koz in ti pé pou nou osi. Ben oui, pa de problèm. Hein, Naty vien kozé, bon, in bout tan, li va koz in ti pé, mé la nou sa lès aou in ti pé, hein, kosa ou di, Naty ? Bien sûr, bien sûr. Hein ? Voilà. Lès in ti pé la plas Taratata. Moin lé déza venu, moin, donk lé bon. Voilà, voilà. Ah, mé lé bon, i tonm bien, bien kozé. Alor la, zot la sorti in morso sé dernié tan la, in klip ke nou vèra a la fin de lémision, ke zot va shanté an live talèr isi mèm. Le morso i apèl koman ? I apèl La lang na poin le zo. La lang na poin le zo. Mé sé pa séga la shant La lang na poin le zo la, mé, ah, sé in not lang sa, alor. Ben, sé sa, ben. Parske dé lang la, i paré néna bonpé. Na la lang kréol, na la lang tamoul, oui, na la lang zorèy, na la lang malgash. La lang Taratata. Na la lang Taratata. Mé sèt-la, na poin le zo, sèt-la. Na poin le zo. Na poin le zo. Fo pa na le zo dedan, si na le zo, lé pa bon. I gingn pa bat apré, ou konpran ? Ouais, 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 parske apré i kas. Sé sa, voilà. Ah, ouais, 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 parske ou koné zo la, kan i gingn in kou d'koi, i fé mal, hein. Ouais, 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 ouais. Sé sa. Alor, Taratata, dopi konbien d'tan ou lé dan la mizik, ou ? Parske la mizik ke zot i fé la, la, sé de la mizik in pé pli jeune, hein ? Oui, oui. É sa, sé la mizik Naty. Oui, oui. Mé, ah, ou shant osi de l'R&B konmsa la ? Oté, sé de l'R&B sa, non ? Sé koi ? In pé raga. In pé raga, ouais, raga, ouais, raga, in pé ansien. Ouais, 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 ouais. In trik konmsa, ben. Non, mé amoin, ben, amoin plito reggae, seggae, séga. Ben, apré, mon kamarad la invit amoin. É kom mi èm alé partou, ben, ma suiv ali. Ouais, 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 ouais. Ben, ou la fé in raga. Oui, ma fé in raga. Lé pa fini, mi pans nora ankor dot. Hein, parske sété le promié raga, sa ? Oui. Hein. Oui. Koman sa se fé ke Naty la ral aou la ? Esplik amoin in ti kou la. Ben, li la téléfone amoin in matin, di amoin koman, li sa anrozistr in son, alon fé in tour èk li. Donk, rienk pou bat karé. Zis pou bat karé. Rienk pou bat karé, hein ? Oui. Ouais. É tout la nuit, sé linprovizasion. Ah bon ? Ouais. Dakor. La lang na poin le zo. La lang na poin le zo. La lang na poin le zo. Voilà, nou... Naty, koman la arivé se morso la, La lang na poin le zo ? Kisa la ékri sa déza, ou mèm ? La lang na poin le zo, sé in kolaborasion avèk Ratman. Ratman, oui, nou, moin la parti zistoman anrozistré, moin la amenn Taratata avèk moin. É Ratman la donn anou in koudmin osi pou ékrir le morso la. Hein ? Nou romèrsi ali bien. Li devé èt la zordi avèk nou, mé li la pa pu venir. Donk, nou big up ali parske sé in gars na le potansièl kan mèm. Ah ouais, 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 ouais. Ah oui, lé for, lé for. De tout fason, Ratman, li lé la, li lé isi la plas dopi in bout d'tan, li. Hein ? Ah oui, li lé la, li lé la, li lé isi la plas, li. Trankil. Hein, ouais, ouais. É donk, zot la ékri se morso la konmsa. Mé Taratata té pa prévu èt dedan, non ? Normalman, non, mé antretan, apré, la arivé konmsa. La di Taratata, alon, Taratata rant dedan, lé bon. Parske Taratata, ah, ou lé in piès adaptab, ou. Oui, mi diré koman, moin. Si di aou alon fé in afèr, tout suit, ah, ou réfléshi pa, ou sava, ou. Oui. Mi rant dedan, mi gard. Sé konmsa i rokoné bon shantèr, hein. Ben oui. Sétadir ke pa bezoin réfléshi bonpé. Non, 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 non. Hein, réfléshi pa isi. Non. Hein, kan la di anou sa shant sa, sa shant sa. Nou sava. Hein, nou inproviz. Hein, hein. Mé, ah, mé lé la dopi lontan dan la mizik, mé lé la dopi lontan dan la télé, mé lé la dopi pa mal d'ané dan le mond mizikal de La Rényon. Oui. Moin la zamé antandi parl d'ou. Koman sa se fé ? Ou té kashèt, ou té vé pa oir amoin, lavé in problèm avèk moin, koi ? Non, pétèt moin té pou atann le zour. Ah, ou té atann le zour, alor. Ben, moin té pou atann le zour. Hein. Parske, ben, la lontan ma pou rèv sa, zordi la réalizé, moin lé kontan. Hein, avan sa, ousa té trouv aou ? Ben, Sin-Lé, ou té trouv amoin si in radio crochet, ou té trouv amoin soiré, demoun té inproviz, mi té vien. Hein. Ben, mi invité in ta ti soiré pou alé shanté, fé in pé zot komik. Dan reggae, dan seggae. Reggae, seggae, oui, mi èm bien. Séga osi. Oui. Dan séga osi. Ben, mi té influansé, ben, Kaya, kiltir mélanzé. Ah ouais. Ouais, kiltir mélanzé, ouais, ouais, ouais. Ben. Ou la di amoin in afèr, Naty, eskiz amoin, mi koz in ti pé avèk li. Manièr, pa de sousi. Inkièt pa, ou talèr, mi rovien, moin la, hein. Mé ou la di amoin, talèr la, kan nou dé ou té lot koté laba, ke ou lé in ti pé imoristik. Oui, mi èm bien l'humour. Oui. Ou èm bien l'inprovizasion é tousa. Oui, mi èm bien fé rir demoun. Hein. Ouais. É sé koi out bann sizé kan ou fé rir demoun konmsa la ? Oté, mi trèt in ti pé de tout, moin. Koman sa ? Tout sak i di problèm La Rényon, tout sak i di familial, in ti pé dan tout. Ou mèt sa an sketch konmsa ? Mi mèt an sketch. Ah, dakor, dakor, dakor. Nou nora pa lokazion de voir sa la zordi, mé kisa i koné, pétèt talèr si i ariv, dégré lé bon, konm di kréol, hein. Ben oui, i pé inprovizé. Hein ? I pé inprovizé in kou konmsa. Ben oui. Lé bon, lé bon, lé bon. Pa de problèm. Mé la, avèk Nati, la, sa pous la tab, sa pous tout. Richard ki lé a la réji laba, fine di amoin konmsa ke sa va, zot sa fé le morso, la lang la poin le zo, la. Kan Nati la apèl aou, la di aou konmsa, alon fé se morso, la lang la poin le zo, la. Ben, vi ke moin té koné ali, ma fé in partisipasion dan le klip Nati é Madonna. Ah, ben, bizarman. Fé ke... Bizarman. Non, pa bizarman, Koz Toujour. Koz Toujour. Ben. Ah, té fé parti. Nou la fé in ti koukou a Madonna ki rogard anou, hein. Oui, voilà, salut. Ben. Big up Madonna. Oui, alor, hein, ben, fé ke, ben, le dezièm, li la repans amoin. Ah, dakor. Ben, la lang. Moin la fé in ti featuring avèk Taratata in kou. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà, té inprovizé, épi ben voilà koi. É Nati, ah, ou la u dot morso avan, ou la u lokazion de shanté dé morso isi, ou lé toujour dan le raga mèm, ou ? Ah, moin, mi rès ladan, moin, mi èm sa. Ou èm sa ? Ben, apré, défoi, mi éséy fé in ti séga, in afèr konmsa, mé bon, voilà, konm i di, lé pa fasil, fo adapté. Ouais, hein. Épi voilà, koi. Ouais, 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 ouais. Ékout, sak nou fé la, hein, sé ke nou pous la tab, moin, mi sava in ti kou, mi lès azot dé isi. Hein, pa de problèm. Avèk le morso i apèl La lang la poin le zo. Richard ki lé a la réji laba la fé anou in ti zafèr, in ti sirpriz, hein, sétadir ke li la pran zot klip é li la mélanz in ti pé zot klip avèk lé zimaz ke zot va voir la tout de suit dan se live la, le morso i apèl La lang la poin le zo. Oui. Hein, é apré nou revien apré, lé bon ? Pa de problèm. Lé bon, alé, Richard. Nou sava, épi nou revien tout de suit, hein. Azot osi, rès zot kaz, alé pa, nou rogard sa, é talèr nou arevien ankor isi mèm Bassin Labou. Alé, a tout de suit. Yeah, Taratata. Sa sé le bann Nati, ankor in foi de plis, mi débark. Ouais, Taratata, yeah, yeah. Si larmoni la. Sa, moin mèm sa. Big up sa. Gardé, gardé solman. Kisa lé la la ? Kisa lé la la ? Sa mèm, sa nou sa. Big up Taratata. Di banna, di banna, kisa lé la ? Ah. Sa moin sa, kisa lé la la ? Madam Roro pou koz dan do. Lès azot kozé Taratata. Banna i fé la lang, la lang si lé gars. Nou mont, nou désann, rogard dan story. Nou doi pa pèrsone, toultan nou souri. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Tchat, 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 tchat si mon do. Mi manz, mi viv, mi boir, tchat si mon do. Zot pé fé le kolabo, tchat si mon do. La lang la poin le zo, alé tchat si mon do. Alé tchat, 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 tchat. Kontinié miolé, parèy le sab. Alé gout sa, ankès sa, aval sèl-la. Di amoin fransman, ou té atann pa. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Nou viv san kalkil zot rogar. Nout vi pou zot sé in koshmar. Nou la pa bezoin batay pou mor, batay pou langous, sé in koshmar. Kontinié blagé, rès dan le dézaroi. Mi lé bien tou lé zour, mi gard amoin dan le miroir. Avan de koz si lé gars, roul la lang an sèt foi. Kisa lé la la ? Nati èk Taratata. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Alé di banna, la lang la poin le zo. Ramoun la di, la lang la poin le zo. Fé konmsa ti vé, de tout fason la lang la poin le zo. Tat dé matchat, la lang la poin le zo. Big up Taratata. Di banna, di banna, kisa lé la ? Ah. Sa moin sa, kisa lé la la ? Madam Roro pou koz dan do. Lès azot kozé. Eh ben, nous revoilà. On est toujours ici même, Bassin Labou, cet après-midi avec Naty, avec nous. La mèm mèm. La mèm mèm. Toujour la mèm. Voilà, é Taratata osi té la. Kisa lé la, la, Taratata ? Taratata. Kisa la donn aou lo non la ? Té mon kamarad Bruno à Blancourt, à Saint-Pierre. Bruno, si ou oi amoin, big up. Esplik anou in ti pé koman li la donn aou lo non, Taratata, la. Anou, nou koné, ou fine esplik anou, ben, la, mé la. Kom moin, moun, mi lé aktif, mi lé azité, moin. Azité. Normalman. Ouais. Mé mon kamarad la, Bruno, la di amoin koman, ben, tanto ou lé in zènn zan, tanto ou lé in vié moun. Mi konpran pi aou, parèy in taratata. Ouais, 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 li lé in adèp de la graine tendre. Oui. Ah bon ? Ouais, ah, un adepte de la graine tendre. Tendre. Li lé azité. Oui. Dakor, dakor. Li lé azité. Li lé azité. Ouais, voilà, voilà, voilà. Fo bien sekoué. Fo bien sekoué, fo bien sekoué. Ouais, mé si sekoué, ah, bien plis azité ankor, ah, bien plis azité. Oui. Dakor. Vo mié pa tro sekoué. Ouais, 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 ou madam lé laba la, non ? Ba, vo mié mont pa la pil. Madam lé laba la, hein ? Oui. Fé atansion sak ou di, hein, parske madam laba i gard anou. Koman i apèl madam ? Guylaine. Guylaine, nou fé in ti koukou à Guylaine qui est juste en face de nous, de l'autre côté là-bas, derrière les caméras, de l'autre côté là-bas, hein. Ah là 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 là. Et qui a fait le clip là ? Té, le clip la, ben, sé toujour mon ami, lot foi la, MC Ciné. Ah, qui était avec nous dernièrement aussi, là, hein ? Li té pa la dernièrman. Non, li té pa la. Ah, sé pa li alor, dakor. Sé pa li, sé pa li. Hein ? Li lé dèrièr kaméra, li. Ah ouais. É li apèl DJ Matt Shining. Dakor. Ke mi big up ali toujour parske son travay lé eksépsionèlman super é bon. Voilà. Voilà. Mi èm son travay, lé bien fé. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, é le son, la mizik ? La mizik, ben, kom mi di, nou la fé sa shé Ratman, ouais, dan son ti studio la, épi, ben, la balans sa pou nou, é nou la inprovizé, Ratman la donn anou in koudmin, tousa, ben, voilà. Ah, dakor. É nou big up ali ankor in foi. Voilà, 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 voilà. É Taratata, ah, ou na ankor dé projé konmsa dan la vi mizikal konmsa ? Oui, normalman, oui. Kosa i atann anou proshèn foi la ? Oté, ben, ma rovni avèk mon ti reggae la proshèn foi. In ti reggae alor ? Oui, an live la proshèn foi dirèkteman, amoin la gitar, hein. Lé bon ? Mé pa de problèm. Pa de problèm ? Pa de problèm. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Pa de problèm. Dakor, alor. Épi apré, Naty, aou na ankor dot gro projé osi, ou ? Ben oui, mi éséy d'avoir dot gro projé ke mi voudré bien réalizé, hein. Ouais. Voilà, donk, avèk le tan, mi pans ke va alé de plus en plus loin. Ouais, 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 ouais. Tout en gardant les pieds sur terre, épi, ben, nou rès nou mèm, koi. Toujours dans le raga ? Toujours dans le raga. Apré, si néna in ti trik, mi sé pa moin, in ti seggae ou in ti séga, i ralré amoin, mi féré kan mèm, koi. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà. É out bann raga la, sé in ti pé kontestatèr. Anfin, la lang la pou le zo, pa tro kontestatèr, mé dizon in ti pé in kozman, in ti pé pou sak i vé antann, non ? Oui, sé sa, parske, ou koné, demoun lé for pou kozé, hein. Ouais, ouais, ouais. Demoun, isi La Rényon, on fé an plis, ben, le moun i èm kozé. Ouais, ouais. Mèm, oui, natirèlman, trankil, le moun i koz. Ah là là. Donk la, amoin, moin lé la pou fé an plis, moin. Ah, é kom diré mon papa, kan la mèr i bat, fo lès ali bat. Sé sa. Hein, sé sa. Amoin, mi èm fé bat la mèr pli for k'i fo. Ah, dakor. Sirtou landroi ousa mi abit la. Ay, ay, ay. Bon. Néna la mèr laba ? Néna la mèr. Néna la vag laba. La mèr i abit dèrièr, la mèr lé dèrièr shé moin, donk, kan i donn rosh la, la port la kaz i tranm laba. Mé bon, alor, OK. Ben, ékout, nou va fini tout de suite avec ce petit clip-là, qui est un bon clip qui s'appelle La lang la pran le zo, Taratata featuring avec Naty, ou Naty featuring avec Taratata. Lé dé parèy. Hein, lé dé lé parèy. De toute façon, si zot i tap sur les réseaux sociaux, zot va trouvé. Lé en diffusion actuellement chez nous aussi sur Kanal Austral. Oui. Hein, le morso. Ah ben, mèrsi, mèrsi bokou. Voilà, voilà, voilà. Richard la fine sharz ali de sa. É donk, ben, nou nou retrouv une prochaine fois, d'accord ? Pa de problèm. Mintnan, zot i koné shomin, i tronp pi shomin, hein. Non, la, i tronp pi shomin. La, nou mont pi Bassin Bèf, la. Nou vien Bassin Labou. Vien Bassin Labou. Isi, hein, Bassin Labou, sé zis la, hein. Le Bassin Labou lé shé moin osi, la. Zis la, zis la, dan le fon. Ouais, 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 voilà. Ah, dakor. Voilà, mé Bassin Labou, néna dé bout ke son non, parske zénéralman, sé in rivièr ki koul avèk de lo klèr, kom lo rosh, té la, la. Hein, é donk, i gingn trouv zangi, i gingn trouv kamaron, i gingn trouv shevakine dedan. Mé bon, i fo pa ni rod shevakine dan mon koin, hein. Dakor, dakor. Voilà, hein, voilà. Alé, alé, lès pou ou, alor. Lé bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Lès pou moin. Alé, rod in ti pé pli dan le fon, oubien in ti pé pli an o. Lé bon, mèrsi bokou. Taratata. Mèrsi, hein. Mèrsi, Naty. Mèrsi bokou. Ti big up. Ben, nou big up, ben, tout lé zami ki rogard anou, tout demoun i rogard anou. É osi, nou di, ben, lès la lang bat, la lang na poin le zo, ben, kontinié bat. Nou lé la mèm. Eh bon, ok, mèrsi bokou. Ében, moin, in ti big up, la fami Corée, avèk la fami Vildemont é, à quel endroit ? Saint-Leu. Saint-Leu. Ouais. Lé bon, ok. Épi in ti bizou mon ti madam la suiv amoin. Ah, lé laba, lé laba. Vien in ti kou, vien in ti kou, vitman. Vien voir anou in ti kou. Vien voir anou in ti kou. Ah. Vien, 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 té la, vien, té la, hein. Voilà, voilà, voilà. Gard kaméra lot koté laba. Hein, regard laba. Pran le mikro de Taratata. Hein, voilà, hein, sa va bien ? Bonjour. Oui, sa va. Ah, mèrsi. Bon, ben la, le Richard la in pé koupé la tèt la, mé sé pa grav, hein. Mé voilà, lé bon, rès konmsa. Voilà. Ah, alor, ou donn ali in ti kou d'min kan li shant osi ? Parske talèr la, kan li té antrinn shanté, moin la vi k'ou té antrinn shanté laba, hein. Ah, osi ou shant ? Mi éséy. Ou éséy. Lé bon. Ben, nou dé toujour inséparab. Inséparab ? Partou sa va, nou soutien. I donn aou la fors. Oui. Lé bon, alor, ok. Sé sa lamour. Ah ouais, sé sa lamour, Nati, ah oui, hein, sé sa lamour, hein. É dan la fors, la, kan ou ékri bann morso, kan ou shant bann morso, la, ah, osi, ou lé oblizé, de tout fason, ou lé la. Ou gingn pa fé otroman. Si li té antrinn shanté la, ki énèrv aou in ti pé la, koman ou fé, ou kri in ti pé ? Non, non, o kontrèr, o kontrèr, mi kit ali. Hein ? Ou kit ali shanté, sa va ? Ah oui. Ah bon, alor. Fo avoir konfians avèk koup, hein. Ah, i fo avoir konfians. Si ou na pa konfians, sé la prèv, hein. Ah, an tou ka, zot dé, zot i èm azot, hein. Ah oui. Hein, lé gayar konmsa, hein. Ah oui, lamour. Lé zoli. Lé zoli, hein, lé bon. É di amoin, ou lavé in ti big up pou fé la fami, in afèr konmsa ? Bon, pi di bonjour ma bèl-mèr, Elvie. Asti. Non, Asti. Èl la fine tronp lo non de bèl-mèr. Atansion aou, hein. La ou sa gingn kozman, talèr kan sa rant la kaz la, hein. Épi ma momon Gastrin Paulette. É mon papa, Richevet Francelo, Jessie, Olivier, Patrick, Corentin, bizou, bizou. Lé bon. Mèrsi bien. Alé, nou nou rotrouv, nou fini tout de suit avèk se klip-la. Nati, in ti zafèr a dir avan nou sava ? Ben, ti zafèr, sé ben, mi rofé in sali a tout le moun, ben, ki koné amoin, ki koné anou. Oui. Épi, ben, voilà, ben, largé. Lé bon. Ok, alor, alé, nou larg se klip-la ki apèl La lang na poin lo zo. Ah. Nati featuring avèk Taratata. Taratata. É mèrsi Kanal Austral, ankor in foi de plis. É mèrsi Kanal Austral, mèrsi mésyé Jean-Claude. Ah oui, mèrsi bokou. Mèrsi bien. Alé, nou nou rotrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Parole d'artiste, bien entendu sur Kanal Austral. Ousa zot i fé alé, hein, nou rès la mèm. Alé, à bientôt. Yeah, Taratata. Sa sé bann Nati ankor in foi de plis, mi débark. Ouais, Taratata, yeah, si la, moin ni la. Sa, moin mèm sa. Big up sa. Gardé, gardé sèlman. Kisa lé la la ? Kisa lé la la ? Sa mèm, sa nou sa. Big up Taratata. Di banna, di banna, kisa lé la ? Ah. Sa moin sa, kisa lé la la ? Madam Roro pou koz dan do. Lès azot, lès azot kozé Taratata. Banna i fé la lang, la lang si lé gars. Nou mont, nou désann, rogard dan story. Nou doi pa pèrsone, toultan nou souri. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Tchat, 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 tchat si mon do. Mi manz, mi viv, mi boir, tchat si mon do. Zot pé fé lo kolabo, tchat si mon do. La lang na poin lo zo, alé tchat si mon do. Alé tchat, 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 tchat. Kontinié miolé, parèy lo sat. Alé gout sa, ankès sa, aval sèl-la. Di amoin fransman, ou té atann pa. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Nou viv san kalkil zot rogar. Nout vi pou zot sé in koshmar. Nou la pa bezoin batay pou mor, batay pou langous, sé in koshmar. Kontinié blagé, rès dan le dézaroi. Mi lé bien tou lé zour, mi gard amoin dan le miroir. Avan de koz si lé gars, roul la lang an sèt foi. Kisa lé la la ? Nati èk Taratata. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Alé di banna, la lang na poin lo zo. Bravo la di, la lang na poin lo zo. Fé konm zot i vé, de tout fason la lang na poin lo zo. Tchat é matchat, la lang na poin lo zo. Big up Taratata. Di banna, di banna, kisa lé la ? Ah. Sa moin sa, kisa lé la la ? Madam Roro pou koz dan